Ephesus mite henga Paul lekhathot, bung 2. Thina kona hinna, chang 1. Chule nangho nathemnau le nachonsetnauva nathi pettah uva Pathen in nahinsah u ahitai. Chang 2. Hichenga chu hiche vannoi leiset chonngai dola hinga, vanlai jola thuneitah vaipo, tulai thua nungloute lah a natonga lhagao puile a chu masang laisea chu ana chonle a nahiu ahi. Chang 3. Hicheho lah a chu eiho jong ibonchauva tahsaphe lam le ilunggot chan suhkima tahsaphe ngaichat thulama ina chon u ahi. Chule adang dang ho banga apen monga lunghanna chate ina hiu ahi. Chang 4. Ahivangin mihepi khotona haotah Pathen in ngailutna lentah a eingailut u ahi. Chang 5. Hiche jeh a chu themmo a ithi laitah uva Christa toh thakhat a eina hinsah u ahitai. Lungsetna vanga huhhinga umna nanei u ahitai. Chang 6. Chule Christa Jesu vanga eihepiu hi khonunga phat hunglhung dinga chu ami lungset hao chungnung jeh phongdoh dinga. Chang 7. Hichena dinga chu Christa Jesu vanga ama toh thakhat a eikaithou u ahitai. Chule vanmun hah a eitousah u ahitai. Chang 8. Lungset mana tahsan vanga huhhinga uma nahitauve. Hichu nangho a kon ahipoi, Pathen thilpeh joh ahibouve. Chang 9. Koimacha kison theilouna dinga hichu thilbol vanga hilou ahi. Chang 10. Ajeh chu eiho ama khutsoh ihiuve. Chule ichonphatna dinguva masanga patna Pathen in agotsa chuche chonphatna dinga chu Christa Jesu a kisema ihiuve. Christa tahsa khat kisemdoh. 11. Hiche jeh chun tahsaphe dola chidang namdang mi tahsa a khutna cheptana kona cheptan mipiho lah a cheptan lou tia kisei nangho. 12. Nangho masang laiya chu Christa a kona achom nahiu ahin, Israelte toh kitimat lou nahiuvin, thutep chonna dan ho chengse toh kihephalou mi nahiuvin, kinepna bei le Pathen beiya hiche vannoi leiset a hi uma nahiuve, hichu geldoh un. 13. Tuvangin masanga nagamlet vangun Christa Jesu a naum jeh uva Christa thisan vanga chu anaiya nahitauve. 14. Ajeh chu ama chu eiho kichamna ahi. Aman daltanna banglai chu aphetlhah a, anea chu pumkhat aso ahitai. 15. Chonna ngaidan thupeh chu kidouna thu atahsa a asuhbei ahitai. Chutia chu aman ama mi ni chu mi khat asosahna dinga asuhcham ahi. 16. Chule chutia chu kidouna chu thingpel a athah a, anea chu Pathen a dinga akichamsahna dinga abol a. 17. Chule ama hunga gamlatah nangho heng le anaiho henga chamna ahung seile ahi. 18. Ajeh iham itile, ama vanga chu eiho iloi niuva lhagao khatna Pa anga umna thei thu ineiu ahi. 19. Hiche jeh chun tua kalin nangho maljin le khopem nahi tapouve, mithengte chenkhompi chule Pathen insung mite nahitauve. 20. Chule Christa amatah inning song ahin, solchah ho le themgao ho songset chunga nangho kisadoh nahiuve. 21. In kisa chengse chu ama toh kijop cheh ahin, houin theng hi dinga Pakaiya khangtou in nahiu ahi. 22. Ama a chu nangho chengse jong thakhatna kisakhom nahiuvin, lhagaova Pathen chenna khat hidoh a nahiuve. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei boh peh tauhen.